Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumaka kayo. Inayon tayo, ti karkararag tayo, dagiti kakabsat tayo, adimawat, ti tulong tayo, may karkararag kadakwada, ng runa ni Constante Rabi II, dagiti amin nga doktor, nurses, dagiti frontliners, dagiti agserserbi ti gobyerno tayo, dagiti barangay officials, dagiti amin nga tumultulong para iti pan nakatipid, iti pan nakaparmat da ito nga problema, da ito nga epidemya nga agdama nga mangparparigat kada tayo. Ikararagan tayo madagiti pimusayan ng nangruna na Jelitan, ni Bernadette Habien, ni Marcelino Navarro. Kakabsatap nagdapan na kaikari tayo makirano, iti da ito na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, ket pagbabawyan tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno paimbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Pumararag tayo. O Diyos, ti anak mo, inyawat na ti bagina amatay, gapo ti ayat na iti lubong, tulungan na kamkadi, tapno ti amin na panagbiag mi, annuruten mi ti panagayat nga empatulad ni Kristo, iso a Diyos ang makipagbiag ket makipagarikan ka ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maibasa na daw ti libro ni Propeta Ezekiel. Kinunati Diyos kanya, agipadto ka kadagiti tattaok na Israelita, ibagang kadakwada asyak nga ako a Diyos, luktakto dagiti nakaitanimanda. Irwar kunto ida, ket subjekto ida, didagay ti Israel. Intun luktak dagiti nakaitaniman, dagiti tao ket irwar ko ida, maamuan danto asyak ti Apo. Ang sakto ida ket agbyag danto. Palubusak to ida, magnaed iti bukod da adaga. Iti kasta, maamuan danto asyak ti Apo. Inkarek nga aramidek daytoy, ket umpalet, ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agtalekay ti Apo, takanayon na si ayat amang isalakan. Agtalekay ti Apo, takanayon na si ayat amang isalakan. Ititing nga, ti aglapapusana to ko, mawagakyan ka o Apo. O Apo, dinggam ka dito'y asog ko, ipaangag mo ka di, ti panagpatulong ko. Agtalekay ti Apo, takanayon sa sagana amang isalakan. Nuad dalis taam kadagiti basbasol mi, siya sino o Apo, ti makalisi, ti panusam, yung pakawanan na kami kadi, tapno agbuteng kami ken ka. Agtalekay ti Apo, takanayon na si ayat na mga isalakan. O Israel, agtalekay ti Apo, saan nga agbalbalay ti ayat na, ket kanayon na si ayat na mga isalakan, nasubotay nanto dagiti Israelita kadagiti amin abasbasod da. Agtalekay ti Apo, takanayon na si ayat amang isalakan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Dagiti agtungpal iti tarigagay ti kinatao
tao, saan da ang maiayo ti Dios. Ngem saan kayo nga agbibiyag, kas mayanurot iti kinatauyo. Agbibiyag kayo ketdi, kas mayanurot iti panangidalan ti Espiritu. Nupudno metlaeng nga agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios. Ti siya sino man nga awan ken kuana ti Espiritu ni Kristo, saan ako kuha ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayen ti bagiyo gapu iti basol, si bibiyag ti Espiritu yu agsipud ta nagbalin kayo analinteg iti imatang ti Dios. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios ana magungar ken Jesus, iti tumet daytoy ana magungar ken Kristo ti biyag kadagiti matay a bagiyo, babaen ti kada ti Espiritu na kada kayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumagat ka. Ti panakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Gloria to Pai and Kawa. Da Maria ken Marta nga agkabsat nang ibaunda ti mangipakaammo ken Jesus. Apo, masakit ti patpatgem agayem pinaibagada. Idi mangeg ni Jesus daytoy kinunana, saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na. Maramid daytoy tapno maidaydayaw ti Dios. Ket isunto met ti pakaidaydayawan ti anak ti Dios. Ay ayaten ni Jesus dagiti agkakabsat a Marta, Maria ken Lazaro. No pay nadamdamag na ang masakit ni Lazaro, nagyan pay laeng iti lugar ayan na iti dua nga aldaw. Kalpasan na kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agsubli tayo ijay Judea. Idi sumangpet ni Jesus, nadamag na nga upat nga aldawen ana itanem ni Lazaro. Idi madamag ni Marta sumungsungad ni Jesus, rimwar amang sabat ken kuana, ngem nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus, Apo nadda ko kumaditoy idi, saan kumaanatay ni kabsat ko. No pay kasta ammok nga uray ita, ited ti Diyos ti anyaman adawaten ken kuana. Mapagungar to ni kabsat mo, kinuna ni Jesus. Ammok ang mapagungar to inton maudi nga aldaw, insungbat ni Marta. Kinuna ni Jesus, siyak ti panagungar ken tibiyag. Ti siasino man ang mamati kanya, uray pay numatay, agbyag to. Ket ti siasino man nga agbyag ken mamati kanya, pulos adin tumatay. Patsem daytoy, wen Apo insungbat na. Patsek asika ti Kristo, ti anak ti Dios nga umay ditoy lubong. Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria, ken uray dagiti Hudyo a kimmuyog ken kuana. Natignay ti puso na, ket kastaunay ti ladinget na. Sa dino tinangita ni Manyo ken kuana, sinaludsod ni Jesus. Kitain nyo tinapalalo a panangipatig na ken kuana kinuna dagiti Hudyo. Ngem kinuna dagiti dadduma kadakwada, saan aya nga iso tinangted ti panagkita day di bulsek, di na kumamet na balinan nga inlisi ni Lazaro iti patay. Kasta unay manen ti ladinget ni Jesus idi masideg iti tanem, ti rokeb anasirraan iti bato, ikkaten nyo ti bato imbilin na. Kinuna ni Marta, akabsat tinatay, Apo nabuyoken ta upat nga aldawnan ana itanem. Diyak ka di imbaga ken ka ano mamati ka, makitam to ti dayag ti Dios, kinuna ni Jesus. Inikat da nga rod ti bato, timmangad ni Jesus ket kinunana. Ama agyamanak ta impangagnak, ammok na ipangagnak akanayon, ngem kunak daytoy, gapu kadagiti tattao nga adda ditoy tapno patsyenda nga imbaon na.
Idi na sa unan daytoy nagpukaw. Lazaro rumwar ka kinunana. Rimwar tinatay asipuputipot dagiti ima kensaka na itilupot. Nabungon ti rupa na itipan nyo. Warwaran nyo kat palubusan nyo kinunan ni Jesus. Ado dagiti Hudyo anapan kinmita kin Maria iti nakaimatang ti inaramid ni Jesus kat namati da ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinaypay ken ka, O Kristo. Naimbag arabi tayo amin Apo. Amin ka. Adda nag-text idi kalman kunana adda kano naganak ditoy jakamo no kasano ti kinatudno na dayta nga damag adda kano naganak ditoy Balawan ke daksang gasat ta natay di ubing nga tinakakatkatawa sakbay kano nga natay di ubing nagsao kaya nagsao kunana kano mangang kayo ti itlog jiporaw na ti kanon nyo no nililing ta jiporaw na ti kanon nyo di ja ukis na kin di ja yelo na ikaliyo patnohan kay maakaran ti virus hindi mo man nalalaan mo ti teori dahil nga ubing dahil nga nalalaing pa ng science nga biso mo istorya andya ka mo basta isukan ti impos di ja lola na di ja ubing di mo no kasano ti ginagpaysunan ng kunana di nag-text, mabaling mga surutan tayo Apo, kunana tap nariga mat, awa mo maksay ka na tayo, kunana mo di panunod ko, mabalin lata, ta siyempre mangantay mo lata, alangan nga haanan. Katatay malam, magdaman nag-textan. Nakarakaro manan, ika no Santa Cruz, anda ka no naatalan, masikop mat. Kapaya ka sa nulaan, ginawan lang maluglugan, kanya pala ti wara-wara na ka masikop. Hindi ka na panarayatin dagiti polis na kapag sao ka no pailaan mo, piman. Kanya ti kunana ngiyaw. May pusa mo kaya. Wala, pag-aangawan la dyan nga. Masikog na pusa. Tatay, malungag paiso, imbagadan, natay ka no ni Ma'am Bernadette, gayam ko nga mestra dito'y Santa Lucia Catholic, Intarayda, na atake. Hindi bagada na naggargaraw, wala delikado nga tan ako na tatay bagada na na-confirm na natayan. Alay kararagan tayo, sige may sa kararagan tayo ni Ma'am Bernadette Habian na bayat na Mr. Rita Santa Lucia Catholic School. Kadot pumusay, adot ti marigatan, adot ti pumusayan, dito'y adot ti pimusayan, dito'y epidemya nga madama nga sasaagan tayo, tipay la Ebanghelyo tayo pagpag-iso, ipupusay ni Lazaro. Ni Apo Jesus nasutilmot ay, di bagada nga, ibagada nga agsakit ni Lazaro, kunanahan na nga ipatay, kunana pa eh. Nagyan pa'y laang ti duwang aldaw, iayan na. Di agsubli tayong kunadan ay nadamagdan, ni awanan na tayo eh. Nagladingit da, dagiti kakabsat da, na Marta ken Maria ta, family friend ni Apo Jesus dagitoy. Ket idi nadamag na kunana nangikalyan nyo gapot aglalidingit da uri dagiti Hudyo agdudungaw da dagiti nga tan-aing kabisa nga dungawan. Ka agdudungaw da sa sangit dan anang ikalyan nyo haanin nabuyuken talong aldawnan. Nabuyuken. Pinagpintas nga drama hindi sumangpot da tatingarod pa pansyon da ke nakungkungan nga bato sada sulatan mo lati bato. Kala mo dyan na kay pumpunan ni Apo Jesus, bato mo't laan din sulat da. Kakas dyan nga rin ti kultura da na agipumpun, awang pa'y mo semento ide, awang pa'y mo ti onion cement, puno niya pa'y. Katata, lukatan nyo kuna na, idi rumwar ka, ay idi lunukatan da nagkararag kuna na, Lazaro rumwar ka, idi pa'y laan seminarista, and imagine kong ni Lazaro nga rumwar. Kas ano nga rumwar ka, nakaputi-put di sa akin, ima na, lang naguyas-uyas nga, igrisan nga rumwar ni dyan kay, panjuk ka nakabarabad ta ulo, nakabarabad ta ima, kinsaka. Diyan may imagine di tsura nga rumwar. Karimwar. Nya nga bilag. Ngam ko namo ni Apo Jesus ki day. Hindi sakbay na nga apan pagungarin ni Lazaro, nagpintas di bagana. Haan nga natay ni Lazaro. Maaramid da itoy.
Tapno maipakita, ti dayag ti Diyos, maipakita, ti pannakabalin ti Diyos. Maaramid na ito'y, ta maipakita nga nabilbilag ti Diyos. Iti maudi nga pasat, anya ti kunana, hindi mawarwaran kunana, dahil ti tapno makita ti dayag ti Diyos na aramid na ito'y. Anya plano na nga tanga patayon, gayem na. Uno nga coincidence ka di nga natay, tapno maipakita di bilag na ng kunana mga mismo, na aramid na ito'y, tapno maipakita ti pannakabalin ti Diyos, ti bilag ti Diyos. Kati may isang mensahe na dahito uray ni patay, no itinagan ni Apo Diyos, hantay kabutan, ta makipagungar ta ito amin. Ipinagungar na ni Lazaro, ta ipaspasimudaag ni Apo Isusen, nga isuna, uray no matay, uray no maparparigat, uray madusa, uray no mailanglangi, agungar tumulaan. Ta dahito nga sakit, dahito nga panagtutuok, dahito nga ipapatay dito bagi tayo ka temporary garod. Makipagungar tayo ito keng kuha na nga rod nga panirigan tina espiritual nga panagbiag dahi dyan. Kakastamot kanya tayo dito eh. Dahito'y madama nga pagbukbukan tayo, sakit, magparparigat kada tayo. Makaungar tayo tumat. Pinagungar na pa ni Lazaro, apay hana tayo kadi nga pagungaran na. Ni Kristo tibay ulo, datayo, tibagina, tattao na. Nagungar isuna, alangan nga itulok na nga malungsot tayo latan, itulok na nga mabagi tayo latan. Haan, makipagungar tayo ito king kuha na, sumurot tayo ito king kuha na. Iso nga dahito iti mensahe na dahito nga maibasa na kakabsat dahito'y readings tayo, ti tema na tata. Ti kapag kadakkalan nga mensahe na namnama. Panagtalag kini Apo Diyos. Ibarpari na ang tidayag na. Iso dati ko na nangarod kini Lazaro, maaramid da ito, itang parangarang tidayag ti Diyos. Iso nga da ito, baka naaramid mo datoy, kung natay man, hindi na minsan nga misa tayo, naaramid dato ito, at adda nga umasidag tayo kinuha na. At adda nga kikinnamayat tayo, sa nga intero nga lubong nga agkarkararag. Kasto'y siguro ti kaya nga iparin na kada tayo. Iso nga makipagungar tayo ito kinuha na, iso nga malasatan tayo ito dahito, addaan tayo tinamnama. Kang runaan na launay, alaga aramidan tayo, ulitin tayo, aramidan tayo, alag ito, safety measures na. Liklikanan ati rumwar, tadi dyan nga rin pan naka-transmit na ti kabubutan. Haan lang nga kabubutan, haan tayo mapagsardan, no di tayo makikooperar. Haan tayo ang agpalusot nga, ag-excuse ka, dagiti, kung ilibasan tayo, inatap no makarwar tayo laang. Gano mangantay tayo maglaang, alahan tayo ipatilit ang kakabsat. Kada kayo nga kakabsat nga, aga pumat ti abroad, di dyan mo nabuya mo, di dyan Facebook mo laang, isi batak sa di dyan, inis-ispriyan da, kasla kakaasi, kasla nakasaksakit mo, di dyan pa may anda. One month nga nasakit ti panagkita, nga masapol mo ang agpaiso. Tanong na pa ni Jibalay nan, kamanudan tong agkakabalayan, manunto tinakwan, hampay mo nga rin ag-epekto nga dagos, ada agiin nanos tayo. Ado dagiti tinasakit tinakom na nga, dati adayo, hanggang makaawid dita ilukusuran, no agbiat kayo pala dita, aganos, no anya di ayan yun, agiin nanos tayo pala. Tapno marang abakan tayo dito, no adda ka operasyon tayo. Ado ti mailiw, da kayo makakabsat nga daduma, adda kayo ti adayo, agdandanag kayo kada kami dito eh. Kasta magkada kami, agdandanag kami magkada kayo ta. Amin mutten ka na apektaran, sino nga rin ang agdandanag. Kaabakan tayo dito, yung namnama tayo, nga makipagungar tayo. Makaalot-ot tayo dito eh. Tisang mo responsoryo, nagpinta sa inyo ti kunana, agtalag ka iti apo, takanayon, asi aayat amang isalakan. Hanapay mo ang lahat. Nyanagan ti kunana tayo nga, hanpay nga tanga oras na nga mapagsardan tayo, but in God's time, into no kayat ti Diyos, kayat tayo nga tattaon, agsardan ko man apo, nakitang kam nga maipupupukon. Nakitang kam nga awan ububraan, nga awan ububraan na, nagati kabalay ko, nagado, nakaaramid na pa iti tree house, nakaaramid na pa iti cabinet, nagadot nalpas da, maya mo. Makitang tayo. Kaguna tayo, iti kayat tayo nga tao, gusto ko man aapo, but in God's time. Adda plano na, adda kayat na nga sa bali, nga hantay pa nga, hangar nga sinurot, di kayat tayo na dadumak, hindi di kayat na.
Baka kurang pa di di pa nakapadagdag. Agnanayon. Agtalag ti Apo, agnanayon. Asiayat ang mangisalakan. Iso da ito'y mangnamnama tayo. Napagungaran na tayo tumat iti da ito'y kaslamatayon na rin na tayo. Pagungaran na tayo to. Kaya ito'y kasla ag-give upon, ag-surrenderan na biyag tayo. Natay tayon iti lubong tiragragsa. Natay tayon iti ekonomiya. Awanan ti agtrabaho. Awanan ti kanya-kanyang pagsapulan, awanan. Ngam sinanama tayo, iti ayat ti Diyos, isalakan na tayo, pagungaran na tayo to. Namnama, ti umuna. Hope, three theological virtues garot. Faith, pamati, hope, namnama, charity, love. Iso ang kabayatan ti panagururay tayo, iso da jay, agiin na yat tayo. Napnon namnama, agsisinerbi tayo. Dahil iti ibagbaga na dahil iti kakabsat. Nabailan na nila sa ron na tayo, da tayo si bibiyag tayo pa'y. Kabailan na tayo nga alangunan, da tayo ti bagina. Mangnamnama tayo, ana tayo nga baybayan. Balon tayo ti mamatiak. Mamatiak ti Diyos Ama, manakabalin namin, anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Hesus Kristo, bugbog to nga anak na kinao tayo. At imaw ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen, nagtutuhog ti panagtulay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus na tayo ket may kanem, imulog iti ayang dagiti natay, nagungar ti may katlungar daw, imulit sa bilangit ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama man nakabalin amin. Agapunto sa diyay nga may mamukom kadagiti sibilbiag ken kadagiti natay, mamadiak met ti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ipanagrin nanog dagiti sa santos, ipan nakapakawan dagiti basbaso, at dantumet panagumar ti bagi ken biag nga agnanayon. Managayat nga Ama, imbaon mo ti bukbog tong nga anak mo, dito'y lubong, amang papigsa ti pamati ken ayat mi ken ka. Ited mo kada kami ti pamati nga impakita da Marta ken Maria, tapno maikari kami iti ayat ken bendisyon mo. Iti pamati ken ayat, iturong mi ken ka, dagiti kasapulan mi kat kunami, iti tunggal pangget. Apo kaasyam dagiti tattaon. Apo kasyam dagiti tattao. Ikararagan mi ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno saan kumang agsarday ti panangis kasabada iti saom, ken babaen ti panangisuro, ken pagpatulad da, marikna dagiti tattao, no kasunod ti panagayat ti Diyos kadakwada, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaon. Ikararagan tayo, dagiti mga itorturong iti gobyerno, tapno agbalin amin anak kawesan iti turay akang runaan, amang itrabaho ti panagkaykay sa kapya ken ayat iti pagilian tayo, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaon. Ikararagan tayo, dagiti masakit ken agnangabit ken patay, tapno dida kumamapukaw tinamnama ken Jesus a Kristo agubwayan ti biag ken kinaimbag, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaon. Ikararagan tayo, dagiti napanglaw, san anasaya at ipanakataminda, maidadanes, ken dagiti maipapaigid, tapno marikna damet, ti ayat ti Diyos, iti baet ti agdama kasasaad da, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaon. Ikararagan tayo, dagiti natayen akakabsat tayo, tapno babaen ti asi ken ayat ti Diyos, makitipon da kadagiti angheles ken sa santo, nga agdaydayaw ken ka iti pagaryam, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaon. Hintay mo ti kararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Dagiti panggap ti pamilya tayo.
Iti amin ang membro ti pamilya tayo nga adda iti adayo, nga agdandanag, agbutbutan, marigrigatan, maturturture ti panunot, babaan da ito yung epidemya nga mapaspasama. Iti amin nga agtrabaho iti salunat, tapno masalwadan, mataraken, matarabay, dagiti amin nga masaksakit, endap na matamen di pan nakasulbar, pan nakaagas na ito yung epidemya nga magparparigat kada tayo. Iti opisyalis tayo iti gobyerno, internasyonal, nasyonal, lokal, ura iti barangay, iti agsakripisyo. Tama dagiti kakabsat tayo nga marigatan, dagiti awanan, sapay kung matamariin na dati ayat ni Kristo, babaan dagiti adda, iti asidedda. Kumararag tayo, Apo kasyam dagiti tattao. Man nakabalin nga Ama, ammom tinagunag ti puso dagiti tattao, ken kalikagom ti tunggal maysa, ket ibaon mo nga ro ti Espiritu Santo amang pabigsa ti pamati mi, dawatin mi dayto itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti adaton kadagita imam, ket may paay pakay daydayawan, ken pakay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken kadagupan tinasantuan ni Iglesia na. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadi, tada kami nga insurom iti na Kristyanwan apamati, dalusan na kami babaan ti bilag dayti a sakripisyo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda ko mga kada kayo. Kasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adadan si tatagay ti Apo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. May karigit rumbem. Udno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kas napaypayso a tao, sinangitan na ni gayem na a Lazaro, ket kas agnanayon a Diyos, pinagungar na a pinaruwar iti tanem. Kas tapay nga iso, gapo ti panangaasi na kada kami at tao, iturong na kami iti baro abiyag, babaen dagiti nasantuan a misteryo, ket gapo ken Kristo agrok bagita dayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak da ita saklang mo, ket dawaten mi ti palugos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay at timot mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napnuda ti pakay dayawam, usana ti kamattuan, madaydayaw tumay tinagan ti Apo, usana ti kamattuan. Udno na Apo abiib ka kinasanto, ket si katigubwayan ti amin na kinasanto,
dawaten mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kada ito itibagi isa may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kada ito iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso amay boyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Natay ni Kristo, nagungar ni Kristo, umayto ni Kristo. Itingarod pa nang ilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakiranol iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sanalubungan ket parayrayem ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papati. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makirangod kam to kenenggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy megan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Lulwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakantel gawitoy, tikanen mi ti patinayon naldaw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami. Dinakamet baybayan ng mannog at bisuriso, isalakan na kami kay pidas. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Tabukuan tituray ti panakabalin ken dayaw ti panayon na dito aksar. O Apo mi Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibati kada kayo. Kapya nga agapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan no dikat ti pamati ti iglesyam. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ka man. Ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin.
Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, itlem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy padayana. Apo ken may kayo may kakanya, iti may sarahin na sa Roma. Napnan tarigagay apan nagkumulgar wenno na espirituan apan nagkumulgar. O Jesus ko, mamatiak nagdaka iti nasantuan unay a sakramento. Ay ayaten ka ngay pangpangruna ng iti amin abanag. Ket tarigagayak awaten ka iti kararwa. Ngem gaputa saan ka maawat ita iti nasantuan a sakramento. Umay ka dito'y puso, uray man laeng babaintin na espirituan awagas. Arakupen ka akas man lamis mo ngagdakan iti puso, ket ikaysak si bubukel abagiken kararwaken ka. Saan mo ka ni palubos amay sinakten ka. Ratio Imperata, ipaay ti panakasaluad, manipod iti 2019 coronavirus. Diyos nga amami, mamang kangken ka, tinakaaruunat pakasapulan mi. Tawatin mi ti panangi kanawang kada kami, sa kita 2019 coronavirus. Anakatayanin sumugmono kinang kulbo iti adu at tao. Agdawat kami ti grasyang, agpaay kadigiti at tao, anakaipaakman ti anakaadal. Nuan niya akita ti sakit daytoy, kinuan niya ti nagtaudan na. Kino kasano ti panakatipa ti panagwaras na. Tarabayen ti panangsukisok dagiti eksperto ti medisina. Tapno taminda sila laing ken sidudungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado. Anas kay namang biro ti agas ng solusyon ti epidemya. Idawdawat mi dagiti agsagsagaba iti daytoy sakit. Tapno may subli ti sigod na salunat da. Ikan na kanti grasyam. Magserbiag paay pagimbagan ti amin. Ken ti tumulong kadagiti kasapulan. Gapo ken Kristo ang anak mo ken apumi. So makipagbiag kin magipagarikan ka, tiring po yung Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan tinggana. Amen. Maria, tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikakaasin na kami.
San Roque, Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz, Ikakaasin na kami. San Pedro Calungsod, Ikakaasin na kami. mangibaon ka o Apo, tinasisimpet nga observe ti Iglesia. Kung mararag tayo. Ipaay mo kadi uman nakabalin a Diyos, tada kami anak iranod iti bagigan dara ni Kristo, kan kanayon kuma maibilang kami akam kaming na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Damanen misa tayo Apo no bigat, kadagitay bagayo, kadagitay kaparokyaan tayo, kabalay tayo, nga hampay nga nakimisa ti live. Alas 8 no bigat Apo, kada kayo dito parokya, gapo ta kasto iti sitwasyon, nga balin yun ti makimisa, ita balbalay yun, ang rona tagdan kaso, yung permaran ni Apo Gobernador, ito itagodin, kasidad tayo, umistrikto da, nagiti mangi pagpakat tilintag, istriktuan tayo, matibagbagi tayo Apo ta it's better to be safe than sorry kung nanaray dyan nya. Ipintas laan nga aganad tayo kaysa ray dyan. Malpas to, naiwaras to. Laganos tayo Apo. In God's time, adan to dayto paungaran na tayo to. So maagin na nos tayo pailaan. In the meantime, nang runa dito parokya, at talina at tayo na jay taunig ti balbalay tayo, nga kasapulan, hantay rumuar, kararag, nagijay daddo mga sisa, inala na daytoy Oratio Imperata, para di daytoy in coronavirus, imbagada nga ijay barangay, agsusublat da nga mangkararag ti Santo Rosario, hanlang nga datay dito yan, di tunggal barangayan, mabalin alas 6, then malwalo na ijay. Santo alas 7, magtinisa tayo dito parokya Apo. Mabalin mat nga lolwan tayo Apo. Mabalin nyo nga umay alaan, uno saan noon nyo maala, makipagkararag tayo. Datay amin ke obligasyon tayo, misyon tayo, trabaho tayo amin dito Apo. Haan nga trabaho lang dagiti opisyales, haan nga trabaho lang dagiti doctors, kada nurses, kada trabaho sa hospital, trabaho tayo amin dito Apo. Ti Apo at na kumakada kayo. Kasta kumamin. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na Santo nga misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Agiyaman tayo ti Ken Dios. bagarabi tayo amin Apo.